Relasiona ho indivíduu balu ne'ebé espalla informasaun iha média sosiál katak postu saúde Manapa, postu administrativu Cailaco, taka ka abandona kuaze tinan ida, no karau bibi mak hela, dirijente saúde munisípiu Bobonaro konsidera informasaun ne'e la loos. Iha Tersa ne'e, Diretór Servisu Munisipál Saúde Munisípiu Bobonaro, Gil Bernardo Vicente, hamutuk ho xefe Sentru Saúde Cailaco, tun direta ba terrenu hodi observa kondisaun no prosesu atendimentu saúde ba pasiente sira. Hafoin halo observasaun kuaze oras ida liu, Diretór Saúde Munisípiu Bobonaro, Gil Bernardo Vicente, konsidera informasaun ne'ebé lansa iha média sosiál ne'e hoax ka la loos, tanba atendimentu saúde durante ne'e la'o normál hahú husi segunda to'o sesta. Nia husu ba komunidade sira labele fiar informasaun hoax sira-ne'e, tanba durante ne'e pesoál saúde sira kontinua hala'o atendimentu iha postu saúde, no halo atividade klínika móvel, pakote integradu saúde komunitária, no hamutuk ho parseiru World Vision halo vizita tama sai uma kada fulan, hodi halo tratamentu saúde ba pasiente sira ne'ebé moras iha uma. Ne'e hakarak fó-hatene de'it ba komunidade tomak iha munisípiu Bobonaro, katak agora daudaun ita-nia fasilidade saúde kuaze iha munisípiu Bobonaro laran ita funsiona ho di'ak. Inklui postu saúde ida Manapa ne'ebé maka foin daudaun sira tau iha média sosiál dehan taka ona durante tinan ida, informasaun ne'e la loos. Ne'ebé ami-nia ekipa sira ne'ebé maka ami-nia médiku, ou parteira, enfermeira sira ne'ebé mak destaka iha ne'e, sira mós servisu durante ida-ne'e iha ne'e. Ne'ebé ida-ne'e durante ida-ne'e atividade hotu la'o di'ak. Pesoál saúde Nafamelia husi programa World Vision, Jacinta Natalia Leto, reforsa problema postu saúde taka ne'e akontese iha fulan Dezembru tinan kotuk, maibé agora funsionamentu normál hikas, tanba foin lalais ne'e governu destaka ona pesoál saúde na'in rua no voluntáriu na'in ida. Durante ne'e atendimentu saúde ne'e la'o di'ak, ha'u mós hanesan PSF ida, ha'u mós la'o hamutuk ho sira iha World Vision nian, durante tinan ida resin ami la'o hamutuk ho sira. Siska iha ne'e ha'u mak atende ne'e, dala ruma Siska ne'e, fulan ida dala rua, ha'u la'o hamutuk ho sira, ha'u la mesak ida. Sira mai iha ne'e parteira sira mós atende di'ak. Tanba sira tama hosi oras hanesan ne'e, sira atende oras hanesan ne'e. Kuandu oras hanesan sira la ne'e, sira la atende ida. Tanba oras be deskansa ne'e, sira dala ruma sira la atende. Komunidade aldeia Lugululi, suku Manapa, Eduardo Maia, rejeita informasaun ne'e, tanba postu saúde loke ka funsiona normál, no atendimentu saúde kada loron ba komunidade sira mós di'ak. Servisu loroloron, doutora ho parteira sira mai loroloron. Loraik mak sira fila, jam 5 sira fila. Jam 5 deskansa, sira deskansa. Jam 12 sira deskansa. Jam 2 sira loke fali. Sira ami-nia komunidade ne'e mak hanesan be. Ema menus, ema menus la, ema ladún. Mai moras mak mai. La moras kan ema la mai. Mós fulan-fulan ne'e sira ami Siska hela de'it, Tetu hela de'it. Enkuantu postu saúde Manapa halo atendimentu saúde kobre aldeia rua, hanesan Lugululi no Tateluri, inklui komunidade balu iha aldeia Daitete, Mahui no Riti Udu, suku Ritabou, postu administrativu Maliana.